Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, aji apni khan karne aro ekta khobor ani di ase. Khobor etia time te olop to important ase, aro koa nishina ama ekjon tai laga chukra missing thaka laga, nohoile bi tai la bhai bi chukra lote missing thaka la opor te ami khan lote aji aha aro kinka ki ase tai pra jonabole ase aro tai modot ami khan la public pra seek kuri ase. To etu la opor te ami khan jankari lobole aro bhal pra buji dibole kinka ki hua laga ase aro kot pra kinka missing hua la ase, nohoile bi details proper find out kurina apni khan ke janabole koshish kuribo. Hara chukra tu apni la ki lagi asol de? Moi la chokra ase aro ekta bhai ase. Etu budbar din te tahan school para ahishe, ahi kena tahan ki kotha kurishe, kunba ki koishe ne nokoishe, etu bi najane. Tahan school para ahishe, ahi kena duijon kapra packing kuri kena aro ghor para polaishe. Etia moi bisari kena 2 din, 1 din piche te moi thana te kiba kurishe, thana te sob FIR kurishe, FIR kuri kena tahan koishe, mohan sai dibo, chinta nokuribo. Moi bi sir ke koishe, "Sir, moi TV kiba te news te halibo, kunba dikhishe koile moi ke madad kuri dibo," kile koile tai school te puri ase. Moi la chokra school te puri ase, tai ke moi, tai la lab barbad nohobo karone moi school te thaiko te moi school te halishe, tate aro puribo nimite moi chokra ke kote kote kun bi dikhishe koile moi ke khobor janabole karon. Kiman sal laga ase chokra? Chokra to hoise moi laga 14 laga ase aro bhai to 15 laga ase. Etia tai laga, takhan laga dimag te ki hoise najane, takhan ghor pora jaise, jai kina etia moi napai ase. Chokra laga life moi bia nakoribo karone moi TV news te hali ase. Kun bi sai dikhishe koile moi la chokra ke moi ke koi dibole nimite na. Nam tu ki ase? Rashid Uddin. Tala uncle koishe apni na tala? Hoi, Batir ase. Batir. To tai dujon bi 14, 15 laga umor lagai ase? Hoi. Moi apni ekta hudibo, apni mon dukh bi ase, moi buji ase. Hoile bi tahan ghor pra ja time te apni saishe na sa nai, tai enka packing? Moi bi murgi bikai thake, moi ghor te thaka nai. Takhan school pra ahishe, eta school pra ahi kena moi to samte mohan to roja rakhe, to iftari nimite ready koribole moi bhabishe, moi jai kena ghor te chokra ke pathabo olop tate moi ke modot koribo changte murgi tai bikabo olop, aro moi ghor laga olop iftari koribole nimite na saman khan bonabo, fasting laga saman khan bonabo karone ghor te ahishe, sob kapra sapra enika saman kiba thai laga sati khan ke koishe, moi aji to mohan jai jabo koi kena enika koishe, sati khan aro moi ke log pa na kobo para nai. Acha, matlab tai khan to bahar te olai jishe, packing kurine kapra sapra loi kine, to uncle aro nephew to, etu chukra to thaka to Batir kun ase, to apni la bhai ase, aro tai laga uncle lote apni la chukra tai jala ase. To koa nishina tahan ja tu apni khan ki koai koa nai, kote ja ase, ki ase? Acha, to etia tak to eku bi khobor paishe na pa nai tala? Pa nai. Eku bi aji tak bi khobor pa na, na pai kinai moi 2 din, 3 din rukhishe, phone koribo ni kiba kunba phone koribo, tai khan kunba laga mobile pora phone koribo, etu bi rukhishe. Etia to phone bi kora nai, etu karone moi. To koa nishina eku problem daishe tai ghor te? Nai, eku problem thaka nai. Moi la ghor te moi jeneka dukh kori kina hoile bi takhan ke sai kina, takhan ke ji hoile bi kiba saman la bi dukh na dise moi. Kile koile hoile tai ki nimite polaise etu paile moi hudibo tai ke, "Baba, ki nimite polaise? Ki dukh paise?" Etu karone. Aru etu koa nishina umor bi bishi nohoi aro tahan kote ase etu khan apni bi najane, etia bhoi bi ekta ase tahan. Hoi, etu bhoi bi ase aro moi etu olop tai ke apni khan laga modot para moi olop apni khan sob mili kena moi ke bisari kena modot koribi. Moi bi dukhiya manu ase, tai laga life barbad nahobole karone moi. Koa nishina ekbar aro chokra la naam, umor aro kun ta duijon ja laga ekbar aro ekbar koi dibi, kile sabole kinka ase, mohan la manu khan kunba etia sai ase koile tahan identify kuribole nahoile bi chinibole easy hobole. Bhaigana mama to ase 15 laga ase, aro bhaigna to ase 14 laga. Hoi. Moi laga chokra laga naam ase Rashid ase, aro bhai laga naam ase Batir Ali. Batir Ali. Apni khan kote thake, kote laga ase? Thaiko te ase. Thaiko kun society? Block 1 te. Aru etu FIR kura tu kuntu thana te kuri na ase? FIR Thaiko laga tate purai. Suburban te kuri. Hoi, hoi. Tate. Thik ase. Aha time, town te aha time te tate kurise moi. Koa nishina viewers, etia kobo pare ghor pra missing bi ase, nohoile bi ghor pra olai na jai jishe koishe. Aro chokra kun 14 years laga ase, tai aro tai laga uncle duijon ghor pra kapra khan packing kurine during the absence of his mother, nohoile tai la ama laga absence te ghor te thaka nai, koa nishina murgi bikai koishe, to dukan te thakishe. Ate fasting mahina chuli thaka time te ghor te ekbar ahi kene fast break kuribole preparation kuribo koine wapas aha tu saine ghor te sabo parishe that chokra aro tai laga uncle, nohoile bi etia mohan kun logote kurishe tai laga bhai, tai bi 15 years hi ase aro chokra bi 14 years ase, to duijon ekilogote packing kurine ghor pra olai jaise koishe. Aro it's been almost 5 days, kile 27 la din te ghor pra olai ja laga ase aro aji tu 31st ase. To etia tak bi tahan la whereabouts kobo na pare, police ke bi jai kena FIR file kurise aro Suburban Police Station te kuri na ase. Aro tahan la ghor tahan etia currently reside kuri thaka bi Thaiko Block 1 te ase koishe. To etia mohan if in case etu missing na hoishe koile bi ghor pra jai jishe enka ase. To Rashid hoile bi, nohoile bi tai laga uncle kun ase, etu Batir Ali koa tu, tai sai ase koile tu, apni khan enka ghor pra ja tu ama bi ekta mon dukh ase, apni khan la opor te tension ase. Aro apni la ama bi koa nishina, apni ke bishi morom kure koishe. To etu hisab te apni khan bi wapas aile bhal. Nohoile bi apni khan kiba problem te ase, nohoile bi kunba jaga te jai kene haraishe, nearby police station te bi jai kene kunba ke modot loi kene huda hudi kurine apni khan approach kuribo pare, kuri kene aro wapas ahibo pare. Ami khan bi kobo na pare exactly tahan kinka situation te ase, bhal pra olai kene ja tu tahan ene ghor pra olai ja la ase na, hosa la bi ghor pra olai ja tu etia missing ase. Etu tu ekta final ami khan kobo na pare, but FIR lodge hoishe aro FIR tu missing report tu Suburban Thana te ase koine etia tak ami khan etu jani ase. So viewers, aji karne imani, sai thakibi Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.